Alright, oy, Chenda Day! Mga idol, price watch muna tayo. Presyo, dagiti prutas, ita, ti market day, ti syudad, Tilawag. Ayun nga, market day nga pala ngayon, no? Miyerkules, mga idol. Sige, intayin na po, iti palengke report ni Idol Joey C. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke report. Naimbang gabigat, Idol Bernard. It's Market Day Wednesday dito Ilawag City Commercial Complex. Kahit kalpasan dito panagatan mo itat na iti nateng kinanya man ang klase ti karne di mo liplipatan iti gumatang met iti prutas nga masapol nga dalatay iti dasar iti lamisan tayo ang makatulong iti salunat. Unahin teman dati ripe nga mangga makagatang ga iti 130 pesos per kilo. Dati met longgan 80 pesos per kilo. Dati met apple, dati Fuji, dati bababasip upat iti 50 pesos tayo bawasit. Dati meta Washington apple 3 for 100 pesos. Dati meta orange ay dadakel magata mo iti 3 for 100 pesos. Dati meta mungkiat 100 pesos per net tay dadakel ngem kiat-kiat. Dati kiat-kiat wanti makita tayo Idol Bernard. Dati meta peras 3 for 100 pesos met detoy. Dati meta seedless grapes 300 pesos per kilo. Dati meta mandarin 60 pesos per kilo. Dahito iti agkaiwaras tata. Kadagiti aginaw, adapay lang dito crunchy, ken bababasit amang gatayo dito Ilocos. Ay na. Iti 80 pesos per kilo. Ken syempre, kaduen iti bagoong aramang, magatang mo iti 50 pesos. Iti may isang agarapon. Dahito met na nagalipen nga mangga, iti may isang supot, magatang mo iti 20 pesos met. Tay sa nga dipig, magatang mo iti 35 pesos per kilo. Tay maprito. Tay meta Davao, nanginginalawang sang kabasit, 50 pesos per kilo. Tay meta Lakatan Davao, 95 pesos per kilo. Kaya tay melon, magatang mo iti 80 pesos per kilo. Tay palaing, dagiti sa mga mamanulayangan, aprutas sa makita tayo iti tiyandaan iti Tilawag, Idol Bernard, para iti price watch tayo, iti palengke report, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke report. Maraming salamat Idol Joey C with that palengke report. Mga idol, kadigiti nga gundaway, titsendaan nang nangro na kadigiti mahilig apo nga padak iti prutas.